Já, þá skulum við halda áfram með umfjöllun okkar um strengjaklassan og það sem við ætlum að gera hér er að fara yfir dæmi sem er einmitt mjög lærdómsríkt og notar ýmislegt af þeim föllum og aðgerðum sem við höfum rætt áður hér á undan. Og þetta forrit heitir palindrom testing. Og hvað er palindróm? Palindróm er strengur sem að lítur út eins hvort sem hann er lesin frá vinstri til hægri eða hægri til vinstri, fram og aftur eða aftur og fram. Og forritið hérna það mun ignorera space og hérna, greinamerki og við ætlum að líta á upper og lower case versions af staf sem hérna, sama stafinn raunverulega. Og þá eru hérna dæmi um palindróms. Það er til dæmis þessi strengir hér, able was I, ir, I saw, elba. Þegar maður les hann hérna með hægra megin frá, þá les maður able was I, ir, I saw, elba. Þannig hann lítur út eins frá vinstri til hægri og hægri til vinstri. Annað dæmi hérna, neðsta dæmi er race car. Ef við lesum hann hérna frá hægri, race car líka. Og þetta er skemmtilegt dæmi, a man, a plan, a canal, Panama. Þið getum við sannfært ykkur sjálf um það að ef þið lesið þetta hægra megin frá þá er þetta líka sami strengur. Þannig að þetta eru hérna nokkur dæmi um palindróms og við ætlum sérst að skrifa forrit, eða fara yfir forrit sem hefur reynda við þegar verið skrifað, sem að testa á því hvort að tiltekinn strengur sé palindróm eða ekki. Og til þess, já, í forritinu eru notuð ýmiss konar hjálparföll sem að nota síðan aðgerðir í strengja klasanum. Eitt þessara falla er fallið remove punct sem að fjarlægir greinamerki úr streng. Og remove punct fallið, það ber saman sérhvert karakter í strengnum við karakter í streng sem að inniheldur eingöngu greinamerki og space karakterinn. Og ef að karakter í strengnum sem við erum að vinna með matsar ekki við greinamerki, nú þá munum við bæta karakternum við niðurstöðun okkar sem að heiti no punct, sem stendur fyrir no punctuation. Þannig að no punct strengurinn er upphaflegi strengurinn sem við sendum inn í fallið remove punct að frádregnum öllum greinamerkjum eða spaces. Þannig að við raunverulega fjarlægjum öll greinamerki og space úr upphaflega strengnum. Það er tilgangurinn með remove punct. Nú, við munum nota í þessu forriti meðlimafallið substring til þess að finna hlutstreng inn í öðrum streng og remove punct emit nota substring til þess að sækja einn karakter í einu úr upphaflega strengnum og við geymum hann í breytu sem við köllum make char. Og síðan nota remove punct annað meðlimafall sem heitir find til þess að athuga hvort að þessi tiltekni stafur sé í strengnum af greinamerkjum. Þannig að við eigum eitt streng sem er með inniheldu fullt af greinamerkjum og athugum hvort að þessi stafur í upphaflega strengnum sem við erum að vinna með í einhverju lykkju sé til í greinamerkjastrengnum okkar. Nú, við skulum þá kíkja forritið, þetta skýrist þá kannski betur þar. Nú, við sjáum hér að við skilgreinum upphaflega nokkur föll eins og swap, reverse, remove punct, make lower og is pal. Nú swap, það er hreinlega er dæmi fall sem hefur séð áður, er það ekki? Swappar tveimur gildum. Reverse hérna, það skilar kópíu af strengnum S sem kemur inn en í öfugri röð. Remove punct fallið okkar er það sem vorum að fjallum áðan, sem að skila kópíu af fallinu S sem kemur inn með öllum tilvikum af greinamerkjum sem er í þessum setni streng fjarlægðum. Nú við fallið make lower
sem skilar kópíu af stengnum S sem kemur inn nema að öllum stórum stöfum hástöfum hefur verið breytt í lágstafi. Og hér er raunverulega aðalfallið okkar, ispal, sem að returnar einmitt true ef að S er palindróm annars false. Nú, hvernig er aðalforritið okkar? Nú, eins og ég hef svo sem sagt nokkur sinnum áður, þá er mikilvægt að skrifa aðalforritið þannig að það sé mjög læsilegt og það sé raunverulega ekkit annað en röð af fallaköllum. Það sem er gert í þessu aðalforriti er að það er strengurinn str er skilgreindur, hann er þá tómur í upphafi, svo skrifast út á skjáin enter a candidate for a palindrome test, síðan að kalla á falli getline sem að les inntak notandans inn í strengin str og svo er bara að kalla á ispal fallið sem að fyrir þennan streng sem notandi sló inn, ef út úr því kemur true, þá skrifast út á skjáin að við komum til strengu sér palindrome, annars skrifast út að hann sé ekki palindróm og búið. Þannig að þetta er mjög snirtilegt meinfall sem að, og er mjög læsilegt, gefur sem sagt, þeim sem að skoðar góða yfirsýn yfir hvernig, hvað gerist í þessu forriti. Útfæslan er síðan auðvitað aðalega í þessu falli ispal, en það er, við getum lítið svo á, að það sé falið gagnvart þeim sem að les, hann þarfi sjálfur sér ekki að skoða útfæsluna á ispal. En við ætlum reyndar að gera það, vegna þess að við höfum áhuga á þessari tiltekna útfæslu. Og ef við förum þá beint í ispal fallið sem er hér, þá sjáum við að það hefur semst að hlutverka að skila trú ef að strengur sem kemur inn er palindróm, annars false, og það býr sér til tilvik af streng sem heitir punkt og uppastillir hann með fullta greinamerkjum, kommu og semikommu og tvípunkti og svo framvegis og hérna meiri sé að gæsalöpp, þá sjáum við að það nota slash gæsalöpp til þess að standa fyrir gæsalöppar stafin vegna þess að síðan er gæsalöpp utan allan strengin og svo er hérna space karakter líka, hérna stendur einmitt includes a blank. Nú, strengurinn sem kemur inn, það er strengurinn sem við ætlum að tóka hvort það er palindróm. Við búum okkur til strenga str sem hefur gildið á þessum streng sem kemur inn. Við köllum á make lower fallið sem að breytir þessum streng yfir í lágstafi. Við köllum síðan á remove punkt fallið sem að tekur inn strengin okkar og strengi sem innheldur greinamerkin og fáum til baka eitthvað sem við köllum hérna lower str og í lokin er athugað er lower str sem er þá strengu sem er búið að breyta í lágstafi og fjallega greinamerki úr er hann, hefur hann það sama gildi og niðurstaðan á því að snúa honum við. Við köllum á reverse fallið. Ef út af þessu kemur trún og þá er ljóst að þessi tiltekni strengur er palindróm sem að koma hérna inn. Hvað þurfum við að kíkja þá hér? Jú, við skulum skoða útfæsluna á remove punkt. Hvernig eru greinamerkin fjarlægð? Nú, remove punkt tekur sem sendin strengin sem á að skoða og streng af greinamerkjum. Hér er lengdin á uppalega strengnum sett í breytu sem heitir S-lengð, það er kallað á meðlum að falli lengð, og lengdin af punctuation strengnum er líka sett í sérstaka breytu sem heitir punktlengð. Síðan er hlaupið frá 0 upp í lengdin af inntakstrengnum og hér er einmitt verið að nota substring fallið. Þetta er meðlum að falli í stringklassanum og við segjum hérna substring i,1, það þýðir sko i er uppalega 0, þannig við fáum hérna substring 0,1 í fyrstu ítrunni lykjunni. Það er að segja við ætlum að byrja í 0. Sæti í strengnum og taka eitt staf. Þannig substring skilar okkur hlutstreng. Alltaf í þessari lykju þá fáum við streng tilbaka af lengdinni 1. Svo hér segir a one character string. Nú, síðan er kallað á findfallið. Og það sem við erum að byrja find að finna fyrir okkur er þennan streng a car hérna
Athugið að þó að hér standi ei kar, þá þetta ekki karakter, heldur þetta strengur að lindin einn. Og byrjum fænd að finna þennan streng, byrjum þið að byrja í sæti 0, í punctuation strengnum sem kom inn. Munið að punctuation strengurinn, hann inniheldur hérna þessi greinamerki hérna. Þannig að find mun skila vísinum á vísinum í punkt strengnum þar sem að strengurinn eikar finnst þar sem hann vilja byrjar þannig að ef við fáum einhverja einhvert vísi hérna tilbaka sem að ekki minni 0 þá finnst strengurinn og hér með tjekkað á því ef að location minni 0 eða location reynda stærri en punkt lengð ef að hann finnst heldur ekki já sko, ef hann finnst ekki þá skilast annarkvort location minni 0 eða stærri en punkt lengð og þá bætu við eikar sem stafurinn sem við erum að minna með í sérhverri ítrun hérna í lykkjunni við strengin okkar nópunkt hvað nópunkt? Nópunkt strengur sem við uppastiltum sem empty þannig við erum alltaf að bæta við erum að nota samskeytingu hérna við erum að nota concatenation við bætum alltaf streng sem inniheldur bara eitt staf við nópunkt og smá saman byggjum við þá upp strengin á nýju en bætum eingöngu við strengin ef að viðkomandi karakter ekki greinamerki og við fundum það út hvort að viðkomandi karakter var greinamerki eða ekki með því að kalla findfallið og finnum þennan karakter reynum að finna karakterin í punctuation strengnum og ef hann finnst ekki þar og þá vitum við að karakterin ekki greinamerki og bætum honum þá við þannig að þetta það sem að remove punct gerir og athugum reynda líka að þetta ekki bara greinamerki heldur líka space því að space fylgir hérna með í punkt strengnum. Nú, við vorum ekki múin að skoða hvað fallið make lower gerir. Make lower, já það nú til dæla einfalt, það tekur inn strengin sem við að skoða eða breyta og skilar öðrum streng. Þannig að það búin til strengurinn temp hérna sem hefur uppaskildið sem strengurinn hefur sem kemur inn, það S-ið og svo bara hlaupið frá 0 upp í lengdin á strengnum og sérhvernum staf hérna erum við að vísa í þetta með svona fylgisrítæti sérhvernum staf í strengnum temp breytt í niðurstöðanum með það kalla to lower af SAV þannig að við byggjum nýjan streng sem heitir temp hann inniheldur öll gildin úr S nema það að við köllum alltaf á to lower sem breytir stafnum í lágildi og skilum temp í lokin Þannig að það lower hér og þá eigum við raunvægilega bara eftir að skoða að falli reverse að því hér borið saman strengunin sem við erum búin að meðhandla hérna undan hefur hann sömu gildi og niðurstöðanum við að kalla reverse fyrir strengin. Hvað gerir reverse? Já, reverse tekur inn streng sem við ætlum með mitt að skoða og það skila nýjum streng tilbaka við ætlum að byrja hérna í nulli enda vísirinn okkar lengdin á strengnum við búum okkur aftur til eins og við gerðum áðan í fallinu make lower þá búum okkur til breytu á tæginu streng sem heitir temp hún fari upp að skildið S svo erum við með vælikki og meðan að starti minnin end munið að start byrja í nulli endi lengdin á strengnum Við drögum eitt frá end og við skiptum á temp af start og temp af end. Uppalega start 0 og endilengdin á strengnum þarf að vera að skipta á fyrsta gildinu og síðasta gildinu. Svo minkum við end og hækkum start. Takið eftir því að end hérna lengdin á strengnum
Lengdin á strengnum alltaf einum hærri heldur en síðasti vísirinn vegna þess að strengurinn byrjar í 0. Þess vegna gengur það upp að draga eitt frá end fyrst áður en við gerum fyrsta swappið. Þannig hérna við að swappa að 0 og ef að strengurinn til dæmis 10 af lengd þá erum við að swappa á temp af 0 og temp af 9. Svo hækkum við start og minkum end í sérhverju ítrun hérna. Þannig að strengurinn temp sem við fáum tilbaka hér Hann inniheldur uppalega strengin S en í öfru röð. Og þá erum við raunverulega búin að sjá að fara yfir öll þessi föll sem er verið að nota í þessar útfæslu. Það sem að ég hef nefnt áður og er mjög mikilvægt að gera ef maður áttar sig ekki á nákvæmlega virkninni í forritinu, af hverju það virkar eins og það gerir, þá um að gera að nota aflúsaran til þess að steppa í gegnum virknina. Seta breakpoint á tiltekinn stað, steppa síðan skref fyrir skref, skoða gildin á breytunum í viðkomandi falli, lúpa í gegnum forlíkjurnar og skoða hvað gerist í sérkur ítrun og svo framvís. Það í raunvæl ekkert sem kemur í staðin fyrir það þegar maður að reyna aðtúa virknin tiltekins forris heldur en að nota aflúsan til að hjálpa sér í því. En við skulum núna keyra þetta forrit hérna. Hérna stendur enter a candidate for palindrome test, followed by pressing return. Nú ef ég segi hrafn, þá það augljóslega ekki eins aftur og bak og áfram og þá kemur hrafnins not a palindrome. Ef ég keiri það aftur og segi race car, þá kemur race car is a palindrome og Madam I'm Adam var annað dæmi Madam og hérna ef ég set til dæmis komin þá er það punctuation falli, remove punct fallið sérum að henda út kommunni og reyndar að henda út líka úrfællikamerkinu hérna og ég fæ madam að madam is palindrome Þetta var mjög lærdómsríkt dæmi yfir ýmiss konar meðhöndlun á strengjum. Nú, við sáum áður að það er automatisk conversion á C-strengum yfir í strengi, þannig að ef við búum okkur til C-streng hér sem heitir AC-string, sem er þá hérna karakterfylki, þá getum við satt stringvariabúlið sama sem AC-string, þar sem að hægra megin við jafnaðarmerkið, hægra megin við gildisveitinguna er tilvik af C-string. En strengum er hins vegar ekki breytt í hináttina, þeim er ekki breytt í C-stringi. Þannig við getum ekki sagt AC-string er sama sem string variable eða kallað á string copy með AC-string og síðan string variable. Sko string copy er skilgreint þannig að það vill fá C-streng, karakter fylki og það er vissulega hérna fyrsta viðfangið en setna viðfangið er hins vegar tilvik af klasanum streng ekki C-strengur, þannig að þetta gengur ekki Það er hins vegar leið til að breyta tilviki af strengja klasanum í C-streng og það er til fall sem heitir C-string sem hreinlega skilar C-strengja version af strengja optiðinu Þannig að við gætum kallað svona string copy, við erum með C-streng hér sem fyrsta viðfang og við erum með C-streng líka sem annað viðfang vegna þess að við köllum hérna á C-string fallið, meðlumafallið fyrir strengja í strengja klassunum. Þannig að þá erum við komin með C-string bæði hérna sem fyrsta viðfang og sem annað viðfang. Þá látum við þetta duga strengja klassan.